na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Supreme Court, ginpababaton an Malacañang, Kongreso, Comelec sa barangay, an Sangguniang Kabataan election postponement. Ginmanduan san Korte Suprema en banc kasan kulop nga adlaw an Senate, House, Comelec, ngan Executive Secretary Lucas Bersamin nga mag-file san comment. Kasumpay sa petisyon nga igin-file ni election lawyer Romulo Macalintal nga indeklara nga unconstitutional an pag-isdog san 2025 barangay an Sangguniang Kabataan elections, BSKE. Siring ni Supreme Court spokesperson Camille Ting, kinahanglan isumiter an komento san diri malaus an 10 diyas kahuman makarawat an notice. Karuyag ni Macalintal sa igin-file nga petisyon nga magpagawas liwat san temporary restraining order o status quo ante order an Korte Suprema agod mapugngan sa pagpapatupad san Republika Akta Numero 12232 nga ginpirmahan ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. sadto nga Miyerkules nga diri la nagbalhin sa paghimo san BSKE tikang sa orihinal nga Disyembre 1, 2025, ngan ibalhin sa una nga Lunes sa Nobyembre 2026, tungod kay gin-extend pa sini sa 4 anyos an termino san ngatanan nga barangay ngan Sangguniang Kabataan officials. Gin-question pa ni Macalintal nga waray banggita sa RA 12232 an pulong nga postponement nga basar sa 2023 Supreme Court decision sa Macalintal versus Comelec an unconstitutional nga ig-isdog kon waray balido nga rason. Pangatapusan sa naton balita, Pangulo Marcos ginbisita an EAMC sa zero bill. Para masiguro nga ipapatupad an zero balance billing, ginlibot ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. an pira nga panpubliko nga ospital nga ginpapadalagan san gobyerno. Sa pagkadto san Pangulo sa East Avenue Medical Center sa Quezon City, iginkalipay sini nga mas damo nga mga Pinoy na an nagkukuha san libre nga medical services sa mga state-run hospitals. Iginkalipay liwat ni Pangulo Marcos nga waray na ginbabaydan an pasyente paggawas san ospital. Siyempre, sa umpisa, information drive, hindi lang sa mga ospital, pati na rin sa mga pasyente. And I think we are succeeding with that. Nahiuna na ginbisita ni Pangulo Marcos an Eastern Visayas Medical Center sa Tacloban City, kon diin ginkilala niya an dedikasyon ngan kabayanihan san mga healthcare workers. Isa na ako doon. I was one of the beneficiaries. Kung di sa inyo, wala na ako rito. Natangay na ako ng COVID, pahayag ni Pangulong Marcos. Tungod sini, sanglit angay daw nga isarang ini ngan ipahibaro sa tanan nga mga tawo para diri na sira mag-alang nga sumulod, magpabulong, ngan magpaupay sa mga ospital san gobyerno. Amo adto an aton news update. Jean Navilon, iyo tagnotisya. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update.